Tänaseks on juba üle aasta aja koroonaviirus meie igapäevaelu pea peale pööranud. Milliste väljakutsete ja murekohtadega meie õpilased täna silmitsi seisavad ning kuidas digitaalne lahendus nagu GlenBeat seda aitab ennetada, saamegi täna lähemalt teada. Ehte Humanitaargümnaasiumis! Tere, Molle! Tere, Gustav! No tänaseks on enam-vähem juba aasta seda aega, kui me oleme pidanud koronaviiruse kõrval oma igapäevas eluga hakkama saama ja suur osa sellest ajast on ka õpilased olnud distantsõppel vahelduva eduga. Kui sa nüüd võtaksid niimoodi laiemas pildis kokku, siis kuidas üldse õpilased distantsõppega praegu rahule jäänud? Jah, tõepoolest, kui eelmisel kevadel see eriolukord meile saabus, et pidi nii lapsed, noored, õpetajad, kui lapsevanemad väga kiiresti kohanema. Aga peab ütlema, et õpilased ka eelmise aasta uuringu järgi said päris hästi hakkama. Ja 2/3 ütlesid, et neil enam-vähem sobib. Nendest lausa 30% ütlesid, et nendel isegi nemad said paremini hakkama. Aga 30% olid nüüd need lapsi tõesti, kes vajasid seda rohkem seda silmasilma suhtlust, õpetaja otsest kontakti ja ka rohkem lapsevanema tuge. On teatud hulk ja tegelikult päris suur hulk õpilasi, kes on tegelikult võtnud sellest distantsõppest rohkem positiivset kaas. Aga ometigi tegelikult on suur hulk neid õpilasi, kes ümberkohanemisega kulutavad rohkem närve, sellega kaasneb rohkem mured, kindlasti kasvab stress. Mis need peamised mured on, mida on noored välja toonud, mis distantsõppega on kaasanud? Vajavad rohkem aega süvenemiseks, vajavad kordamist. Nendel tegindasti võib-olla see ärevus ja stressiolukord tekib sellepärast, et kartakse, et ei jõuta õppetöös nii hästi järele, midagi jääb vahele, hiljem on raskem järgi õppida ja siis kaabki see järg ära käest. Ja loomulikult, eks lapsed ei taha ju keegi oma vanematele muret valmistada. Alati ka ei suudeta vanematele oma muret väljendada, kuule ka vanematele ei ole aega, sest eks ka nemad on oma töödega hõivatud. See tekitabki sellist ärevusfooni ja siis võib-olla õppimise töö on ka raskem. Võib-olla ka ei osata enda muresid väljendada ja see siis tegelikult kas siis tõmbutakse endasse või vastupidi käitutakse just kuidagi agressiivsemalt. Need on need olukorrad, kus peab tegelikult märkama. Ja ka vanemaid toetama, et kuidas siis omakorda olla siis lapsevanemana kohal oma lapse jaoks. Ometigi, isegi kui olukord on tõesti stressirohke ja võib-olla mitte nii päikseline, kui oli seda siis aasta või natuke enam tagasi, kui me saame rohkem koolis olla ja oma klassikaaslasi õpetajaid silmas silma näha, siis seda praegust aega toetamaks on ju loodud päris palju erinevaid lahendusi, mis õpilaste vaimset tervist saaks toetada. Kui nüüd ma sinu käest küsin, mis need esimesed kanalid ja kohad on, kuhu noortele kus saaks pöörduda, et kohe abi saada, siis kuhu ta peaks pöörduma? Aga kui nüüd tõesti on tunne, et on nii suur mure, mis rõhub ja ei suuda seda ka lähedastega üle jagada, siis üks võimalus on loomulikult pöörduda lasteabi poole. lasteabi.ee leheküljel on olemas ju chati võimalus, kui saab e-maili saata ja saab kohe ka sealt üks ühene minna nõustamisele. Väga tore tegelikult leht on peaasi.ee, kus on tegelikult hästi palju sellist materjali ja nõuandeid, mida teha, et see vaimne tasakaal oleks siis olemas. Ka kindlasti on tulnud appi erinevad ettevõtted, kes loovad tegelikult selliseid nutikaid digivahendeid, mis siis toetavad meie, ütleme, siis laste, noorte, ka täiskasvanute vaimset heaolu. Seda just nimelt, et kuidas jagada paremini oma aega tööülesannet õppimise, puhkamise ja magamise vahel. Ja loomulikult ütleme, laste puhul on hästi oluline, et tekiksid sellised õppeharjumused. Praegune distantsõppeperiood näitab ikkagi seda, et edukam on see, kes suudab ise enda aega organiseerida. Suur aitäh, Molle! Üheks digitaalseks lahenduseks, mis aitab laste vaimset tervist hoida, on eelmise aasta lõpus Teliaga koostöös sündinud GlenBeati rakendus. Mida see endast täpsemalt kujutab, seda uurimegi nüüd GlenBeati tegijate käest. Tere, Triin! Tere, Gustav! Räägi kõigepealt sellest, mida GlenBeat endast kujutab. GlenBeat on siis selline Eesti oma päritolu tarkvara ja rakendus, mille abil me
oleme seadnud põhiliseks eesmärgiks see, et me suudaksime toetada ennast juhtivate õppijate arengut. Ja see käib päris mitmete valdkondade kohta ja praegusel ajal võibolla seda eraldi tõstaksin esile just see, et ka, et kuidas meie õppijad ja laiemalt ka inimesed meie ühiskonnas oskaksid paremini seista enda heaolu eest ja märgata sellega seotud erinevaid aspekte ja et osata järjest rohkem oma käitumist ja olemist paremini juhtida niimoodi, et me kõik saaksime elada tasakaalustatamat elu ja ka, et kõik meie pikemas perspektiivis meie visioon on ja ka see, et iga inimene võiks maksimaalselt oma potentsiaali avada ja avastada ja sellele rakendust leida. No, kuidas selline keskkond üldse sündis ja kes tegelikult selle taga on, et ta nüüd on valmis juba natuke aega tagasi saanud ja juba koolis seda kasutavad? Clanbiti taga on meie asutaja Kadri Tuisk, kelle tegelikult huvi oli algselt pakkuda ka tarkvara või luua tarkvara, millest võiks olla kasu erinevat tüüpi organisatsioonidel. Aga et nagu kõik head asjad tihti ikkagi sünnivad vestlustest ja reaalsetest vajadustest, et siis juhtus niimoodi, et kaks haridushuvilist, üks nende seas ma ise, sattusime Kadriga kokku ja hakkasime lähemalt ka rääkima, et millised vajadusi me ühiskonnas ise märkame ja kuhu me tahaksime kaasa aidata. Ja põhimõtteliselt nendest vestlustest saigi alguse see mõte, et tegelikult, et hariduse valdkonnas võiks olla ka üks tõeline selline rakendus, mis aitaks toetada meie heaolu, meie arengut. Ja sealt edasi tuli juba tegelikult koosloome protsess, et kus me saime kokku erinevate õpetajatega, õpilastega, koolijuhtidega ja samhaaval niimoodi me siia maani tegelikult selle rakenduse arenguga kogu aeg ka jätkame. Aga kui me korra sinna sisse vaatame, siis mis informatsiooni tegelikult õpetajal näiteks on võimalik saada? Meil on seal rakendus, võib öelda sellised erinevad funktsioonid või taskud, et näiteks võib olla üks selline kergemini hoomatav on kindlasti näiteks see, et seal saab kasutada Clanbiti ka nii-öelda nagu klassi või kooli ühise sotsiaalmeediana, et kus on sellised omamoodi ka nutikamalt läbimõeldud teatud funktsioonid, aga põhimõtteliselt see töötab info jagamise tööriistana ja info vahetamise tööriistana. Siis on näiteks Clanbitis väga oluline see, et sellise baas turvalisuse loomiseks, et osapooled, kes sellest tegutsevad, üksteisega kohta rohkem infot saaksid, et ehk siis on võimalik näiteks vaadata, et mida ühel või teisele kasutajale teha meeldib, et millised on tema hobid, unistused. Siis on seal näiteks see, et mis just iseloomustab tõesti ka ennast juhtivaid õppijaid, et kuidas seada enda eesmärke, ja siis ka oma tegevust reflekteerida, ehk siis selle oma tegevuse üle mõtelda. Et nagu meil ka klassikud ütlevad, et tegelikult me ei õpi mitte kogemusest, vaid see, kui me tegelikult mõtleme oma kogemuse üle ja seda mõtestame. Nii et siis Clanbitiga ka püüame aidata kaasa igati sellele, et iga kogemus võiks saada ka tähenduslikumaks ja sellest õppida. Triin, Clanbiti rakendusel on ka heaolu jälgimise võimalus. Mida see endast täpsemalt kujutab? See tähendab siis seda, et kasutajatel on võimalus regulaarselt vastata heaolu küsitlustele. Ja see on siis tõesti selline hea võimalus kujundada endas harjumust vaadata endasse, et siis vastavalt siis õpetaja plaanidele, et kas see toimub siis igapäevaselt või iga nädalaselt, aga et siis tõesti on meil sellised kaks küsimust näiteks päeva alustamiseks, et kuidas algav päev sulle tundub. Ja siis teine küsimus on see, et kuidas sa magasid, nii et on täitsa võimalus ka tõesti regulaarselt ise hakata mõtlema ka selle peale, et mille poolest mul see uni siis on erinenud erinevatel päevadel. Ja õhtuti on meil ka kaks küsimust, mis aitavad siis just näiteks mõelda sellele, et kas mul oli teistega suhtlus ja kontakt. Ja siis millise hinnangu ma üldse tervikuna päeval annan. Ja see on siis ka üks selline hästi oluline võimalus tõesti märgata enda tegemist, kujundada enda suuremat teadlikust ja tõesti, et sellist reflekteerimise harjumust, et mis ma arvan ka tegelikult meile kõigile tuleb väga kasuks, et nii noortele kui täiskasvanutele. Kui suur tuvi selle Clanbiti vastu täna üles näidatud on? Juba cirka 40% koolidest on Clanbiti vastu huvi tuntud. Et nüüd, kes on juba päriselt oma õpilastega pardal, et seda on meil olnud 50 õpetajat, kes on tänaseks selleni jõudnud, et paljud koolijuhid ka, et kutsuvad meid näiteks tutvustama Clanbiti oma õpetajatele, nii et kogu aeg näeme seda kasutajate kasvu praegusel perioodil. Aga nüüd, kui õpetajad või õpilased või lapsevanemad kõrvalt näevad, et tõesti see on selline lahendus, mida võiks nagu katsetada ja proovida, siis mis selleks nagu tegema peab, et Clanbiti nii-öelda sisse sukelduda, et seda kogemus saada?
Clanbiti kasutama asumine on tegelikult imelihtne, et näiteks ka, et kas lapsevanemad võivad soovitada õpetajale või õpetajad ise oma algatusel, siis kas tulla meie kodulehele clanbit.com/Eesti või siis on meil telefonis otse juba alla võimalik laadida endale rakendus, selline toreda kollase logoga Clanbiti rakendus, mille siis tõesti iga kasutaja võib endale alla tõmmata nii-öelda oma telefoni. Me oleme täna siin Ehte humanitaargümnaasiumis ja ma saan mõne hetke pärast kokku siin õpetaja Svetlanaga. Nagu ma olen aru saanud, siis see kool on hea näide sellest, kuidas on rakenduskasutusele võetud. Tõepoolest, et viimase siin niimoodi tõesti mõne kuu jooksul on siin koolis võetud päris teadlik otsus Clanbiti katsetada. On liitunud juba sellega trobikond õpetajaid. Ja mida ma hästi väärtustan ka on see, et on selline koordineeritud tegevus, et oma vahel ka regulaarselt jagatakse kogemusi, et kuidas Clanbit on aidanud toimetada, kui on küsimusi, siis neid lahendatakse ka oma vahel. Et selline hästi hea koostöö on Clanbiti kasutamisel siin aset ja leidnud. Tere, Svetlana! Tere, Gustav! Sa oled klassijuhataja. Täpselt nii. Millised on need peamised teemad, küsimused ja mure, mis on sinul kui õpetajal just selle viimase hullumeelse aasta jooksul kõige enam esile kerkinud? Et praegusel distantsõppe ajal kõige olulisem teema on õpilaste heaolu. Et praegu ma ei näe neid koolis, ma ei tea, kuidas nad saavad hakkama elus toimuvaga, kuidas neil üldse läheb, kuidas nad saavad õppimisega hakkama, et e-kool praegu ei näita tegelikult õpilaste heaolu. Et selles mõttes Clanbiti küsimus, et need küsitlused, mis iga päev tulevad ette õpilastele, võivad mulle siis näidata operatiivselt infot, kuidas lastel läheb, et nemad siis päeva alguses ja päeva lõpus mõtlevad ja reflekteerivad, et kuidas neil läheb ja mina siis mulle kui õpetajale see annab siis tagasi seda, et kellele võiks tähelepanu pöörata ja kellega võiks siis eraldi siis rääkida. Milline see tagasid, et tänaseks on sinu nii õpilastelt jõudnud ja kuidas ise oled rahul ja kas lapsevanemad ka ütlevad midagi sekka? Kui ma vanemate koosolekul rääkisin sellest, et see rakendus on loodud haridustehnoloogide ja hariduspsühholoogide poolt, siis vanemad kohe olid ka nagu valmis seda nagu toetama, et lapsed seda kasutaksid. Ja õpilastele endile meeldib see, et see rakendus on seotud ainult kooliga. Nad ise on rääkinud sellest, et kui tuleb teavitus Clanbitist, siis nad kohe teavad, et kirjutan kas mina või see on mingi asi, mis on seotud just kooliga või just klassiga ja klassikaaslastega. Et kui nad kasutavad teisi suhtlemiskanaleid, siis seal tuleb nii palju kiusatusi juurde ja et selles mõttes nemad ise, ja mulle väga meeldib, et lapsed ise on välja toonud selle, et see on kasulik. Aga oled sa muidu Svetlana näinud või tajunud juba mingisugust tulemust ka, nii kaua kui te seda platform olete kasutanud, on õpilased õnnelikumad? Üks asi, mida ma olen ise märganud, on see, et näiteks, et ma nägin selle rakenduse abil siis, et ühel õpilasel on siis kehvune kvaliteet. Siis ma nägin, okei, üks õpilane järjest nagu paneb, et ta magab halvasti. Siis ma mõtlesin, okei, võtan nagu teemaks, rääkisime temaga, sellest rääkisime rutiinidest, et mis aitavad siis paremini magada, rääkisime üldse telefoni mõjust, et me praegu nii palju telefoni kasutame. Ja pärast mõne ja pärast ma märkasin, et tal on mune kvaliteet paranenud ja see oli tegelikult võib-olla esimene selline asi, millele ma nagu pöörasin tähelepanu Clanbitis ja see näitas, et see tegelikult nagu töötab. Et nagu see oli selline nagu võib-olla esimene ja põhiasi nagu... Et eduelamus on juba olnud nii äldab ja õpilas on sest kasu saanud. Svetlana, väga tore oli sinuga rääkida. No mida ma sulle kevadeks soovin? Et ma saaks kooli tulla. Et saaksid kooli tulla. Et ma saaks töötada koolis ikkagi ja näha õpilasi silmast silma. Ma väga loodan, et see on varsti võimalik, nii et palju jõudu sulle. Kindel on see, et tänavune kevad seab meile päris palju väljakutseid. Kõige olulisem on aga, et me suhtleksime oma vahel ja haaraksime kinni olemasolevatest lahendustest, nagu näiteks Clanbiti rakendus. Meie soovime kõikidele õpilastele ilusat kevadet, peame vastu ja loodetavasti suvi on palju helgem.